Mi ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang amat dimuliakan Allah. Maka sujud nur Nabi Muhammad limong goe sujud mengisyarahkan sembahyang siuroe simalam limong boh watée. Beudôh nur Nabi daripada sujud, neukalon lom bak ceureumen haya. Watée neukalon bak ceureumen haya, malée lom nur Nabi. Manakala malée nur Nabi ban neukalon bak ceureumen haya mi dan ayah. Malée nur Nabi iteubiet lah ruôh bak keuneng, iteubiet lah ruôh bak idong neupeugét langét dan bumoe, syurga dan neuraka. Keumudian iteubiet ruôh bak dada nur Nabi, neupeugét daripada ie ruôh nyang na bak dada nur Nabi, para ulama, para syuhada dan shalihin, dan 124 ribée droe na, 124 ribée droe Nabi. Keumudian daripada 124 ribée droe Nabi, neupiléh, neupiléh, neupiléh. Kembali oleh Allah yang menjadi rasul 315 lam saboh riwayat, 313 lam riwayat lain. Kemudian neupiléh, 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 yang menjadi nabi dan rasul 25 droe yang neuseubut dalam Al-Quran, wajéb tahafai lé geutanyoe dan wajéb tapeuafai keupada aneuëk-aneuëk geutanyoe sebagai akidah keurasulan. Umi na hafai Nabi 25 ma? Hana deungoe lé, ya. Na hafai Nabi 25 ma? Alhamdulillah, na taha. Peurtama phon Nabi Adam, Idris, Taulan, nyang keudua lhée Nabi Nuh, peuet Nabi Hud, keulimong Lut tapeucaya, nam Ibrahim, tujoh Yunus, lapan Ayub, sabar bala, 9 Saleh, 10 Yusuf, Ismail Ma'ruf, 11 Kana, 12 Ishak, 13 Harun, 14 geukheun Nabi Musa, 12 Daud, 13 Sulaiman, 14 nibak nyan Ilyas kana. 25 droe Nabi nyan wajéb tahafai lé geutanyoe dan wajéb tapeuafai bak aneuëk-aneuëk geutanyoe sebagai akidah keurasulan. Dari 25 droe neupiléh, neupiléh, neupiléh lé Allah yang menjadi ulul azmi, dan daripada ulul azmi neupiléh lé Allah sidroe nabi, khatamun nabiyyin, penutup segala anbiya, sayyidil mursalin, pangulée segala rasul, itulah habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah sallallahu alaihi wasallam. Umi, manakala Abdullah usia ka 18 thon, Teungku Syah. Karena Abdullah sidroe ureuëng agam nyang cukup lagak bak geuchik. Abdullah sidroe ureuëng agam nyang cukup ganteng. Abdullah sidroe ureuëng agam nyang cukup elok. Maka watée nyan ubena aneuëk-aneuëk dara kota Meukah, siapa yang memandang wajah Abdullah pasti timbul rasa cinta dan suka. Soe nyang kalon wajah lagak Abdullah banmandum timbul rasa galak. Nyan dub lagak ganteng Abdullah. Sehingga ubena aneuëk-aneuëk dara kota Meukah banmandum rasa cinta tumbuh kepada Abdullah. Maka saat nyan neucok inisiatif oleh Abdul Muttalib selaku ayah daripada Abdullah. Neukalon keuadaan Abdullah watée nyan karena ka digalak-galak lé aneuëk dara kota Meukah. Maka watée nyan neumitalah sidroe ureuëng inong judo untuk Abdullah neupeunikah. Maka bahasa geutanyoe neuutuslah seulangké demi seulangké untuk jak kalon soe nyang cocok aneuëk dara sebagai judo Abdullah. Maka watée nyan singkat cerita mi dan ayah, meuturilah, yaitu ngon sidroe aneuëk inong, sidroe bungong desa, sidroe ureuëng inong nyang lembut perilaku dan bahasa santunnya, yaitu Siti Aminah binti Wahab. Maka watée nyan neucoklah keusimpulan lé Abdul Muttalib, neupeunikah Abdullah deungon Aminah binti Wahab. Maka manakala menyatulah hubungan Abdullah dengan Siti Aminah, hana treb kemudian mi dan ayah, maka hamillah Aminah kepada Rasulullah Muhammad. Maka sibuleuen setelah menjalani pernikahan, neukalon lé Abdullah wajah Aminah yang sudah nampak menjadi wajah keibuan. Neukalon lé Abdullah wajah Aminah sang-sang ka meungandong. Ka deuh wajah-wajah keibuan, timbul cahaya karena nyang neukandong sidroe rasul lé Aminah, nabi akhé zameun. Neukheunlah watée nyan lé Abdullah, "Aminah, lôn kalon wajah gata, Aminah. Pakon ngon wajah lôn, Abdullah?" "Aminah, peu kheueh gata, Aminah, ka tameungandong?" Sehingga neujaweueb lé Aminah watée nyan, "Beutôi, Abdullah. Lôn ka lôn meungandong, Abdullah." "Oh, Aminah, lôn uroe nyoe ka meutamah lom tanggong jaweueb, Aminah." "Beutôi, Abdullah." "Aminah, lôn usia 18 thon neupeunikah lé ayah ngon gata, Aminah. Ayah lôn hana neukeubah beulanja keu lôn, Aminah. Abdul Muthalib hana neujok hareuta keu lôn, hana, yaitu lôn keubah, yaitu eumah, dinar dan dirham, Aminah. Aminah, lôn uroe nyoe akan jeuet keu sidroe ayah, Aminah. Lôn hana siap dari segi beulanja, Aminah. Aminah, tapi izin lé gata, Aminah, bah lôn jak keudeh u nanggroe Syam, Aminah." "Peubuet u nanggroe Syam, Abdullah?" "Aminah, bah lôn jak meukat-meukat keudeh u nanggroe Syam, Aminah. Kadang-kadang eunteuk na beulanja lôn keubah bacut-bacut, Aminah, untuk persiapan lahé aneuk bak gata, Aminah." Karena watée nyan pengantin baru, mi dan ayah, Abdullah secara pribadi até geuh tidak mampu meninggalkan Aminah dalam keadaan mengandung. Tapi keadaan yang tidak boleh buat karena Abdullah hana beulanja persiapan lahé aneuk bak Aminah. Aminah pun selaku istrinya merasa keberatan bahwa melepaskan kepergian Abdullah walaupun untuk mencari nafkah. Tapi timbul lam hati Aminah seakan-akan firasatnya bahwa Abdullah akan pergi untuk selama-lamanya. Tapi Aminah hana neupaparkan nyan bak Abdullah. Hana neutanyong bak Abdullah, "Oh Abdullah, sang-sang peurasaan lôn droen akan neujak untuk selama-lamanya." Hana neukheun lé Aminah, tapi neusöm lam hati Aminah. Sang-sang nyoe Abdullah akan pergi untuk selama-lamanya. Maka bak malam nyan mi dan ayah, peugah-peugah haba Aminah dengan Abdullah. Keadaan yang tidak boleh tidak, bahwasanya Abdullah payah jak keudeh u nanggroe Syam untuk jak berniaga. Maka bak malam nyan ngon ie mata brek brok, brek brok, brek brok, brek brok, umi dan ayah, neucok bajée Abdullah, neupasoe lam tas lé Aminah. Neucok pakaian Abdullah, neupasoe lam tas lé Aminah. Karena keesokan harinya Abdullah akan pergi berniaga keudeh u nanggroe Syam. Umi ayah ureuëng chik lôn tuan nyang Allah peumulia. Maka peugah-peugah haba Abdullah ngon Aminah malam nyan hana lé éh, dang-dang preh beungoh singoh Abdullah akan beurangkat keudeh u nanggroe Syam. Neukheun lé Aminah, "Abdullah, meunyoe memang droeneuh ka neujak Abdullah, óh watée ka na rezeki bacut Abdullah neuwoe. Lôn lam keuadaan meungandong kadang-kadang saléh peuen teuk. Teungoh-teungoh malam lôn hawa nyoe hawa jéh, sakét badan hana meu-óh, peurasaan sakét pinggang hana bak lôn peugah. Meunyoe na droen kadang-kadang jeuet neugusuk-gusuk ataupun jeuet neupeungon-peungon neuseumangat lôn Abdullah." Neuseuôt lé Abdullah, "Aminah, gét Aminah. Nyang peunteng gata tameudoa duhai istriku. Meudoa lé gata Aminah keu lôn, beuseuhat lôn Aminah. Manakala ka sép beulanja lôn akan lôn woe seuceupatnya Aminah, demi gata Aminah dan demi sebuah hati kita Aminah." Oh Aminah. Esok hari aku akan pergi lama kembali. Kuharapkan engkau sabar menanti. Neukheun lé Abdullah. Neuseuôt lé Aminah, "Aku akan sabar menanti kau kembali. Kuharapkan engkau segera kembali." Maka neukheunlah lé Aminah, "Hai cut bang lôn, manakala ka sép beulanja engkau akan segera kembali kepadaku dan sebuah hati kita." Tibalah beungoh uroe mi dan ayah. Aminah ka lheueh neupeusiapkan makanan untuk Abdullah. Pakaian nyang ka lheueh neuboh lam tas, ie nyang ka lheueh neuboh, ie kupi dan sebagainya. Kadang-kadang aléh peue eunteuk Abdullah deuk kana makanan, kadang-kadang aléh peue Abdullah grah pun kana makanan. Troklah kuda-kuda dari kota Mekah menuju ke kota, yaitu nanggroe Syam. Tanyong lé Aminah, Lagée sang su kuda Abdullah, nyoe Aminah peukeuh nyan keu rombongan gata, hana tateupeue lom. Kuda maken toe, maken treb, maken toe iplueng. Oh sang nyoe, ipok lom angén ho laén jiôh lom. Óh lheueh nyan ipok lom angén keunan toe lé lom su. Abdullah, nyoe, oh gata beurangkat ngon keulompok likot, beutôi lôn preh likot mantong. Oh gét Abdullah, kamoe duluan beuh, dadah Abdullah. Beurangkat lom. Neuduek lom Aminah ngon Abdullah, su lom kuda dari jiôh teungoh iplueng. Geutanyong lé Aminah, "Nyoe nyan sang nyoe lambat bacut iplueng." Trok keunan maken bagaih iplueng kareuna Abdullah ka awai siap. "Abdullah, ayo kita pergi." Maka beudôh Abdullah neuék lah u ateueh kuda. Neucok peubeukalan lé Aminah neujok bak Allah. Manakala droen deuk lam peurjalanan, makanan ka lheueh lôn siapkan, manakala engkau haus, air sudah kusediakan, wahai suamiku yang tercinta. Pergilah engkau mencari nafkah demiku dan si buah hatiku. Berangkatlah Abdullah melambaikan tangan kepada Aminah. Neukalon lé Aminah ngon ié mata darah rot, trop, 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 trop. Teuingat Aminah, akankah ini benar Abdullah pergi selama-lamanya? Oh watée neulambaikan tangan, hilang Abdullah di pandangan Aminah. Kareuna Aminah ié mata brek brok, brek brok, ro ka brat that neumo meusok-meusok hingga neutamong lam rumoh ka grah geuh Aminah geujak bak dapu geujieb lah ié ala kadar kareuna ka grah Aminah. Mamèh that ié u mon pana. Mamèh, Bang Muslim. Lagée peumudi-peumudi mon pana. Beukah. Manakala ka tiba neukalon lé Aminah, ban neukalon bak bintéh ka tibalah masa tanggal yang ditentukan oleh Abdullah, bahwa Abdullah akan kembali ke kota Mekah. Oh, tibanya hari dan tanggal yang telah ditentukan Abdullah akan pulang ke kota Mekah. Ban beungoh Aminah ka geujak manoe geujak siapkan makanan-makanan dan minuman, menanti kepulangan suaminya yang tercinta dari nanggroe Syam menuju kota Madinah. Ngon peurasaan seunang, Aminah geupreh woe linto, geupuwoe beulanja demi si buah hati yang tercinta. Ban beungoh ka neuduek Aminah neupreh, neupreh keupulangan keulompok-keulompok dari kota Mekah, dari nanggroe Syam keunan u kota Mekah. Poh 10 beungoh neudeungoe su kuda dari jiôh lé Aminah. Lam sangka Aminah itulah Abdullah. Kinto jiplueng kuda. Nyan jahat demi piôh bak geuchik. Neukalon lé Aminah, "Ai, adakah Abdullah di situ?" "Oh, Aminah, Abdullah i likot, kamoe ka awai kamoe woe ukeue. Suami gata juga ka iwoe i likot." Seunang Aminah, suaminya sudah pulang. Beudôh beurangkat keulompok nyang geuduek lom Aminah. Ternyata seupôt uroe hana trok-trok geuwoe Abdullah. Tibalah keresahan Aminah. Apakah benar terjadi apa yang disangka oleh Aminah, Abdullah akan pergi selama-lamanya? Geupike lom peue nyoe Aminah, Abdullah akan pergi selama-lamanya. Ka seupôt uroe geupreh mak hana geuwoe Abdullah. Keesokan harinya, pula oleh Aminah menunggu kepulangan suami yang tercinta. Jameun mak hana HP. Meunyoe lawét nyoe teuh-teuh hana tawoe tinggai tatelepon. Tinggai tatelepon ting, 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 su HP. Geungkat lah. Óh watée geungkat langsong geukheun lé lakoe geuh, "Pat kah Mariana?" Nyan, "Abang mantong lam tugas tidak bisa kembali ke rumah." Geupike lé ureuëng inong phon nyoe keuh rumoh bak jikoh tamah hama dara laén dua boh teuk. Angka jih bék that neupeucaya watée geupeugah hana bisa woe. Nyan meunyoe jameun nyoe, jameun hana HP. Tinggai geupreh lé Aminah. Hari yang keduanya, tibalah satu kuda yang lari dari jauh begitu kencang. Kuda tiga that iplueng dari jauh geudeungoe lé Aminah. Maken toe keunan ukeue rumoh Aminah. Ternyata kuda nyan ilansam ikeue rumoh Aminah. "Apakah ini benar rumah Abdullah bin Abdul Muttalib?" "Benar. Lôn Aminah." "Oh, gata peurumoh Abdullah?" "Beutôi." Isutlah siôn surat oleh orang tersebut Utusan dari kota Madinah ke kota Mekah menghantarkan surat kepada Aminah. Teuingat Aminah, Pak Geuchik, oh mungken suami lôn han jeuet geuwoe, pasti nyoe dinar ngon dirham geuyue keubah bak lôn kadang geulanjutkan keureuja. Beudôh Aminah geujak tamong lam kama geujak buka surat. Oh, ternyata ban geubuka surat, bukanlah emas dan dirham, tetapi satu untaian surat daripada kertas putih yang tertulis dengan tinta hitam mengkhabarkan, "Wahai Aminah, kamoe Aminah adalah kelompok yang berangkat dengan suami gata keudeh u nanggroe Syam, Aminah. Memang sudah tiba waktunya yang ditentukan oleh Abdullah, suami gata akan pulang ke kota Mekah, Aminah. Kamoe dua uroe likot ka tinggai, ka meninggalkan kot nanggroe Syam, Aminah. Ka kamoe tinggai nanggroe Syam, ka kamoe tôb lapak, kamoe woe keunoe u kota Mekah, Aminah. Tapi Allah berkehendak laén, Aminah. Tibanya di kota Madinah, suami engkau Abdullah sakit, Aminah. Kamoe mé bak puskesmas, Aminah. Kamoe mé bak apotek, Aminah. Kamoe mé bak teumpat praktek. Suami gata hana puléh daripada sakét. Allah berkehendak dan sayang kepada suamimu, Aminah. Abdullah hari ini sudah menghembuskan nafas terakhirnya di kota Madinah." Bak até Aminah, "Oh, pokok, ya Allah. Suami yang lôn nanti-nantikan dia kembali dengan harta demiku dan si buah hatiku, ya Allah. Aneuk, 2 buleuen uroe nyoe gata lam kandongan, aneuk meutuwah, ayah gata ka geutinggai tanyoe, aneuk. Lôn harab aneuk ayah gata geujak u nanggroe Syam, aneuk geujak berniaga geupuwoe harta, aneuk. Lôn harab aneuk gaséh sayang ayah gata keu lôn, aneuk. Kadang-kadang sakét tuboh lôn teungoh malam hana lé bak lôn peugah ayah gata ka wafeuet, aneuk. Aneuk, uroe nyoe gata ka yatim dalam usia 2 buleuen, aneuk. Yoh, ya Allah." Lam seudih-seudih Aminah, mak. Neutreun Nabi dan Rasul neujak kabarkan bak Aminah, "Aminah, bék gata seudih, Aminah, bék gata susah, Aminah. Aneuk nyang na lam kandongan gata, Aminah, Nabi akhé zameun." Maka meugantoe buleuen neutreun lom Nabi laén, "Aminah, jangan engkau sedih, Aminah. Jangan engkau gundah, Aminah. Anak dalam kandunganmu itu khatamun nabiyyin, Aminah. Nabi akhé zameun, Aminah." Maka lalu 9 buleuen mi dan ayah, neutreun Nabi dan Rasul neujak kabarkan bak Aminah, han geubi seudih dan gundah, bahwa aneuk nyang neukandong lé Aminah adalah sidroe Nabi akhé zameun. Mak, 9 buleuen Aminah hana teurasa gundah, 9 buleuen Aminah hana teurasa hék, hana teurasa apoh apah, hana teurasa reuôh reuah lam neukandong Muhammad. Karena pakon? Lam kandongan Aminah sidroe Nabi akhé zameun, mi dan ayah. Deungoe mantong, mak. Tapiôh keudeh jeuet. Ka han bipiôh lé bak keuchik. Lagée ka piah tamah sama cut teuk teureukah. Boh ka hana deungoe lé, ya. Oh, lé nyan mi dan ayah. Ka keuh geunab 9 buleuen Aminah meungandong di kala nyan mi dan ayah. Kemudian tibalah tepat pada 12 Rabiul Awal, yaitu thon gajah watée nyan mi dan ayah. Karena Abdullah ka wafeuet, tinggailah Aminah sajan ayah Abdullah, yaitu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib sidroe ureuëng tokoh kota Meukah, peunjaga Ka'bah. Maka watée nyan mi dan ayah, tinggai Aminah deungon Abdul Muttalib. 2 buleuen sigohlom lahé Nabi mi dan ayah, tibalah surat daripada kota Yaman bahwasanya tentara Abraham akan datang ke kota Mekah untuk menghancurkan Ka'bah Baitullah. Trok surat daripada kota Yaman bahwa tentara Abraham akan menghancurkan kota Mekah dan Ka'bah. Maka watée nyan mi dan ayah, neukheun lé Abdul Muttalib bak Aminah, "Oh Aminah, lôn Aminah payah lôn jak keudeh u kota Mekah, lôn jak jaga Ka'bah Aminah. Karena pakon trok surat daripada kota Yaman bahwasanya tentara Abraham akan datang menghancurkan Ka'bah, wahai Aminah. Maka Aminah, lôn tinggai gata siat Aminah." Geuseuôt watée nyan lé Aminah, "Ayah, teuma lôn ngon soe lôn éh ayah meunyoe ayah beurangkat?" "Aminah, hana peue susah. Lôn piôh eunteuk bak rumoh Abu Lahab, lôn yue jak Suwaibah keunoe untuk jaga gata Aminah." Maka beurangkatlah Abdul Muttalib watée nyan mi dan ayah, neupiôh bak rumoh Abu Lahab untuk neujak lakée Suwaibah peungon Aminah watée nyan mi dan ayah. Maka tinggailah watée nyan Suwaibah deungon Aminah jaga jaga Aminah. Maka neupeutreun dua droe bidan laén lé Allah untuk teumani Aminah. Nyang peurtama Asiah, yaitu peurumoh Fir'aun nyang beriman kepada Allah dalam rahasia. Nyang keudua adalah Siti Maryam, mak Nabiullah Isa. Singkat lôn peugah kisah mi dan ayah. Oh, lé nyan teupat bak 12 Rabiul Awal, keuneuk-keuneuk suboh uroe beukah beungoh nyan mi dan ayah, éh lah Suwaibah Aslamiyah deungon Aminah watée nyan. Maka lam teungeut Aminah neudeungoe sang-sang su aneuk miet mo dari jiôh maken toe. Dari jiôh maken toe, maken toe, maken toe. Neudeungoe lé Aminah su aneuk miet mo maken dekat, dekat, dekat. That teukeujot Aminah. Ban jaga Aminah dari teungeut mi dan ayah. Ban neukalon, ibinéh Aminah kana sidroe aneuk bayi nyang cukup lagak. Sidroe nabi lahé di binéh Aminah lam keuadaan teulungkup mi dan ayah. Kemudian mata melihat ke atas, bibirnya mengucapkan, "Ummati, ummati, ummati." Kemudian mata memandang ke langit, mengisyarahkan, "Al-Islamu ala yu'la alaih." Agama Islam adalah kedudukan agama yang paling tinggi daripada segala agama-agama yang lain. Óh lheueh nyan neupeugoe Suwaibah. Suwaibah. Beudôh neuk Suwaibah. Suwaibah. Eh, Suwaibah beudôh. Preuk teukeujot Suwaibah. Ban teukeujot Suwaibah neukheun lé Aminah. Suwaibah. Sinyak lôn ka lahé. Oh, peue ya Allah ka lahé? Nya. Teuma pakon hana neupeugah? Peue cit makna lôn éh malam nyoe inoe meunyoe lôn lahé aneuk hana neupeugah? Apalah arti tidurku di sini, oh Aminah? Suwaibah, jangankan gata Suwaibah, lôn sendiri hana lôn thèe aneuk lôn lahé Suwaibah. Kru seumangat mak. Mulia that neukalon Nabi Muhammad. Lahé hana geuthèe lé mak. Makanya lahé Nabi neupeugah lam tareh mak, Nabi geutanyoe lahé rot lambông blaih wie Aminah. Lambông blaih wie teuplah Aminah, lahé Nabi teucop keumbali tanpa ada bekas operasional. Hana bekas operasi. Makanya lahé Caesar watée masa Aminah phon kana. Tapi lahé Caesar Aminah hana bekas. Lahé Caesar ureuëng tanyoe rab bibit teulheueh miet nyoe tinggai bekas. Nyan neukalon mulia Nabi. Makanya Nabi, ubena Nabi hana sama ngon tanyoe lahé. Meu'ah bahasa lôn peugah, tanyoe lahé daripada jalur droe khusus jih melalui tempat yang bernajis, tapi para nabi hana lahé rot nan karena dapat merendahkan derajat kenabian. Nabi Muhammad khusus lahé rot lambông blaih wie, nabi-nabi nyang laén lahé rot teumpat biasa tanyoe Caesar, di miyueb pusat di ateueh brôk nam. Hana lahé rot teumpat nyang bernajis. Pakon? Sabab rot deurajat keunabian. Nyan mulia Nabi neukalon mak. Hana neuthèe lé Aminah bahwa ka lahé Nabi Muhammad. Kon jiôh that ngon tanyoe meungandong. I tanyoe han 9 buleuen sikureueng macam hawa. 9 buleuen. Ladôm na muden hawa nyang bèe kléng dalam buleuen puasa, soe keuneuk plueng krueng raya. Iban da beugöt teuma. I Muhammad tanyoe dalam. Beukah hana deungoe lé, ya. 9 buleuen sikureueng macam hawa. Trok bak pajoh bui binéh pui ték hawa tanyoe. Na ureuëng ilhab hawa watée masa hamil, geulantoe geupajoh sie nyang ka teudendeng, i gobnyan silop swallow itam nyan jeuet kab-kab mantong. I gob ka meuhat eungkôt sie dendeng hawa, i gobnyan silop swallow itam kab-kab nyan mantong. Nyan neukalon tanyoe meungandong mak. Nabi watée geukandong lé Aminah hana teurasa leulah, hana teurasa hék, sampai Aminah melahirkan kepada Nabi Muhammad. Mak, hék that-that ka nyoe mak melahirkan? Mak, na hék melahirkan? Peue hék awak kah aneuk dara, peue seuôt, na ka meulahé kah? Ah, seuôt tamak. Na hék mak melahirkan? Hék. Rayeuk hék mak, rayeuk geujok hak. Neujok keumuliaan keu ureuëng inong lé Allah geupeugah lam kitab Yawaqit Jawahir. Ureuëng inong setiap geumeungandong mulai uroe phon neukandong sidroe janin sampai 9 buleuen lahé janin tersebut, neupeuamphon desya lé Allah. Keumuliaan geujok bak ureuëng inong, hana geujok bak ureuëng agam. Teukeudi ureuëng inong nyan meuninggai, geujok pahala syahid lé Allah. Sigoe-goe geumeulahirkan ureuëng inong, sigoe geupeuamphon dosa lé Allah. Meunyoe peureulée le geupeuamphon dosa lé Allah, beu le meulahirkan. Hai Teungku, kamoe ka tuha-tuha, pane na lé lom, nyang nyan neukarat meudua boh teuk. Neusu, nyang peunteng keunan beujadeh. Le-le that dosa neukeubah, peulaén na amphon dosa. Hana deungoe lé, ya. Nyan geujok keumuliaan lé Allah, tapi deungon syarat bék meuratoh. Deungon syarat beuna saba lam keuadaan mengandung. Woe lam bak sot mi dan ayah nyang peureulée lôn keuneuk peugah bahwa Aminah neulahirkan Rasulullah hana lam keuadaan apoh apah dan reuôh reuah. Maka bak malam nyan watée ka lahé Nabi, neukeuneuk beuet lé Suwaibah, hana mampu geubeuet. Kareuna pakon? Nabi lahé meulungkop, lam keuadaan teulungkup. Kareuna pakon? Yaitu aurat Nabi hana peureunah deuh bak khalayak ramé keucuali Bunda Aminah. Watée neubeuet lé Suwaibah hana mampu, neukheun lé Aminah, "Suwaibah, bék Suwaibah meunan beuet aneuëk lôn." Geucok seulendang ijo sikrek sutra lé Aminah, geutôb tuboh Muhammad. Keumudian watée ka neutôb tuboh aurat Nabi geutanyoe, barô neubeuet lé Suwaibah, barô teubeuet. Keumudian geuteupeue lé Abu Lahab haba nyan. Manakala geuteupeue lé Abu Lahab bahwa lahé aneuëk bak Aminah sidroe aneuëk agam, seunang watée nyan Abu Lahab mi dan ayah. Watée seunang Abu Lahab kareuna lahé aneuëk agam bak Aminah, aneuëk adoe, aneuëk yaitu aneuëk Abdullah, aneuëk keumuen Abu Lahab, seunang Abu Lahab. Watée seunang Abu Lahab geukheun bak Suwaibah, "Oh Suwaibah, hari ini engkau kumerdekakan karena senangnya aku lahirnya anak daripada Aminah, yaitu anak Abdullah, yaitu seorang anak laki-laki, maka aku senang engkau kumerdekakan." Sehingga geupeugah lam riwayat mi dan ayah, dub Abu Lahab, ureuëng nyang benci keu Nabi, ureuëng nyang dusta yaitu dakwah Nabi, maté lam kafé, bahkan geukutuk lé Allah, yaitu Abu Lahab. Meusigoe ngon peurumoh geuh Abu Lahab geukutuk. Nyan dub beungéh Allah, tapi kareuna Abu Lahab seunang watée lahé Nabi, lam riwayat geupeugah Abu Lahab geupeuringan azeueb kubu. Nyan neukalon. Nyan lam surat Tabbat Yada. Tapi geujok keumuliaan lé Allah, geupeuringan azeueb kubu. Pakon? Kareuna seunang lahé Muhammad. Seunang lahé Muhammad, walaupun watée rayeuk Muhammad sidroe rasul jeuet keu musoh Abu Lahab. Ka. Keumudian mi dan ayah. Oh, watée nyan kareuna pakon meunyoe lahé aneuëk inong, aneuëk inong nyan jeuet keu aéb. Meunyoe lahé aneuëk inong di kota Meukah sigohlom na Rasulullah, aneuëk inong nyan jeuet keu aéb, aneuëk inong nyan han jeuet mé lam prang, aneuëk inong nyan jeuet keu aéb lam keuluwarga. Makanya Abu Lahab seunang lahé aneuëk agam bak Aminah, geupeumeurdeka, yaitu Suwaibah Aslamiyah. Seubab hina that ureuëng inong watée nyan mi dan ayah. Oh, watée ka na Rasulullah, geubeuet deurajat geutanyoe ureuëng inong, geuangkat deurajat geutanyoe ureuëng inong, geujok keumuliaan keupada geutanyoe ureuëng inong, ngon seubab lahé na Rasulullah, geuangkat harkat martabat geutanyoe ureuëng inong di sisi Allah. Nyan neukalon mi dan ayah. Makanya, oh ureuëng inong, mulia tanyoe ngon seubab na Nabi. Mulia geutanyoe ngon seubab geusiar dakwah lé Nabi. Peue geupeugah lé Nabi, "Khairukum khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli." Seugét-gét ureuëng agam adalah ureuëng agam nyang sayang dan gét keupada keuluwarga dan istrinya, seumeuntara lôn adalah ureuëng agam nyang paleng gét dan sayang keupada keuluwarga lôn. Han geubi poh-poh tanyoe ureuëng inong mak lé Nabi. Nyan neujok keumuliaan kareuna pakon lahé Rasulullah. Lahé Rasulullah. Padahai jauh hari sigohlom lahé Rasulullah, aneuëk inong meunyoe lahé ipoh, meunyoe rayeuk aneuëk inong nyan dipeurkosa ramé-ramé. Bahkan salah sidroe sahabat Nabi, yaitu Saidina Umar, sigohlom neumeuiman keu Allah dan neuikot Rasulullah, Saidina Umar dalam masa kafirnya pernah, yaitu neutanom aneuëk dara droe geuh lam keuadaan udeb-udeb. Maka watée nyan mi dan ayah, peurumoh daripada Saidina Umar, neusom aneuëk geuh supaya bék geuteupeue lé Saidina Umar bahwa nyan nyang na adalah aneuëk inong. Geusom lé Saidina Umar, sehingga geukoh ôk lé Saidina Umar, ôk gaya ôk aneuëk agam. Óh lheueh nyan geupeupakèk pakaian lé Saidina Umar, pakaian aneuk agam, supaya bèk geuteupeue lé Saidina Umar bahwa aneuk nyang na sajan gobnyan adalah aneuk inong, kareuna meunyoe geuteupeue akan geupoh lé Saidina Umar. Nyan neukalon mak sidroe ureueng inong keupada aneuk geuh. Sidroe mak keupada aneuk geuh. Geupapah lé mak geuh bèk geuteupeue lé lakoe bahwa nyan adalah aneuk inong. Óh watèe ka rayeuk aneuk Saidina Umar mi dan ayah, geukheun lé Saidina Umar bak peurumoh geuh, "Hai peurumoh lôn, peupakèk pakaian siat aneuk lôn. Lôn keuneuk peurunoe aneuk lôn cara beupeurang. Lôn keuneuk peurunoe aneuk lôn cara mat beudeueng. Lôn keuneuk peurunoe aneuk lôn cara beukuda." Bak até peurumoh Saidina Umar, "Oh, po ku ya Allah, peu kheueh akan geuteupeue bahwa nyoe adalah aneuk nyoe aneuk inong keu aneuk agam?" Maka watèe nyan geukheun lé peurumoh Saidina Umar bak aneuk, "Aneuk, meunyoe eunteuk aneuk gata watèe geupeurunoe lé ayah aneuk, maka tapeujalankan lé gata aneuk, yaitu sifeuet-sifeuet ureueng agam aneuk meutuwah. Bèk sagai-sagai tapeuleumah sifeuet ureueng inong gata nyan bak ayah gata aneuk." Geutanyong lé aneuk, "Pakon mak? Pakon lôn mak bèk geuteupeue lé ayah bahwa lôn aneuk inong?" "Bèk aneuk. Bèk sagai-sagai geuteupeue lé ayah gata aneuk inong aneuk. Jaga beugöt aneuk sifeuet gata, bèk deuh sifeuet inong aneuk, beulagèe sifeuet agam." Maka watèe nyan mi dan ayah, geumè lah lé Saidina Umar aneuk geuh untuk geujak peurunoe muprang dan geujak peurunoe meumanah. Teunyata mi dan ayah Saidina Umar sidroe ureueng agam nyang cukup lisek dan cukup carông. Maka watèe nyan geumeudoa lé Nabi supaya Saidina Umar beubeuriman keupada Allah, hingga akhé Umar ikot Rasulullah. Maka kareuna keuceurdikan, yaitu Saidina Umar, óh watèe teungoh geupeurunoe-peurunoe muprang keu aneuk geuh, geupeurunoe-peurunoe mat peudeueng keu aneuk, rupanya aneuk Saidina Umar sakét iek. Óh watèe sakét iek aneuk Saidina Umar ikheun bak ayah, "Ayah, ayah, lôn sakét iek ayah, lôn jak bak mon siat ayah." Göt, geukheun lé Saidina Umar. Teunyata ibeudôh aneuk ijak lah jak toh iek, geudeungoe lé Saidina Umar. Geupeurhatikan lé Saidina Umar, teunyata óh watèe itoh iek aneuk nyan, geupeurhatikan lé Saidina Umar geudeungoe su iek su, langsung tiga. Oh, itu bukan suara kencing laki-laki. Karena meunyoe su rhot iek ureueng agam lagèe su rhot iek bak carak, trop, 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 rhot. Tapi nyoe iduek lam keuadaan iduek, ipo iek tiga, geudeungoe lé Saidina Umar, itu bukan suara kencing laki-laki. Lisek Saidina Umar. Manakala seuleusai aneuk nyan lheueh itoh iek, geukheun lé Saidina Umar, "Hai putri, hai anakku yang tersayang, coba ayah perhatikan tentang kehidupan kemaluan engkau." Ternyata watèe geupareksa lé Saidina Umar, beutôi ban saboh inong kon aneuk agam. Geukueh uruek lé Saidina Umar. Óh watèe ka lheueh geukueh uruek lé Saidina Umar nyang ka sitan teuntang, geukheun lé Umar, "Oh anakku, engkau masuklah ke dalam sumur yang telah kugali ini." "Keupeue ayah?" "Aneuk, manakala singoh gata dijeubak lé musoh, kadang-kadang singoh rhot gata lam uruek mangat tatu'oh teungoh, ayah peurunoe kiban cara teungoh." Maka itreunlah aneuk inong nyan lam uruek. Uruek nyang ka lheueh geukueh lé Saidina Umar. Peudeueng nyang cukup tajam sajam Saidina Umar. Meunan itreun aneuk lam uruek, geusuet peudeueng Saidina Umar. Putôh takue geukoh. Itulah kekejaman jahiliyah kepada perempuan di kala itu. Geubeudôh Saidina Umar, peudeueng mantong meudarah geupuwoe u rumoh. Geukliek peurumoh Saidina Umar, "Oh, suamiku yang tercinta, kenapa sanggupnya engkau menebaskan kepala anakmu sendiri? Itu adalah darah dagingmu." Pada pandangan jahiliyah, sangat hina kehidupan perempuan di kalangan keluarga. Hingga beriman Saidina Umar kepada Rasulullah. Watèe Saidina Umar beriman bak thon keulimong deungon Saidina Hamzah, maka Saidina Umar menjadi panglima peperangan yang ditakuti oleh kaum-kaum kafir jahiliyah di kala itu. Dubnan kheueh geutanyoe ureueng inong hana harga mak watèe masa jahiliyah. Neubeuet keumuliaan lé ureueng agam. Hingga-hingga Nabi geupeugah lam hadis bacut teuk mi dan ayah. Lôn peugah ileumèe keu ureueng inong bacut dubna mulia ureueng inong geujok lé Allah gara-gara lahé Nabi. Bèk tanyoe uroe nyoe ureueng inong hana lé, yaitu syukur keupada Rasulullah. Sehingga tabuka aurat hana tatem tôp. Padahai dubna hék Rasulullah bak geumè agama. Dicaci, dihina, difitnah, dikheun Nabi sebagai penyihir, dikheun Nabi pendusta. Tapi Nabi tetap neusaba. Dirhom Nabi deungon kotoran unta, diludah Nabi. Dirhom Nabi ngon batèe, beukah teumèt Nabi di gunong, di kota Taif. Demi neupeukong agama mulia ureuëng inong, tapi uroe nyoe tanyoe ureuëng inong kadang-kadang hana tahargai perjuangan Nabi. Aurat han tatem tôb, ôk tapeuhah, aurat tabuka. Leubeh-leubeh uroe nyoe media-media ka canggih. Kadang-kadang tanyoe ureuëng inong menjadi orang yang khianat kepada perjuangan Rasulullah. Hana lé tasadari tanyoe droe teuh ureuëng inong. Padahai ureuëng inong ureuëng nyang cukup mulia. Ureuëng inong ureuëng nyang cukup mulia bak agama. Sehingga geupeugah peue ureuëng inong, "An-nisa'u," ureuëng inong nyoe adalah imadul bilad. Ureuëng inong adalah tiang bagi nanggroe. Maka jroh nanggroe nyan meunyoe ureuëng inong lam nanggroe nyan mantong gét. Ureuëng inong lam nanggroe nyan mantong na rasa malée. Ureuëng inong lam nanggroe nyan mantong na itôb aurat. Ureuëng inong lam nanggroe nyan mantong ijaga agama, maka nanggroe nyan akan gét. Tapi meunyoe ureuëng inong lam nanggroe nyan ka dibuka aurat, ka dipeubuet maksiet, hana lé dijaga aurat, hana lé ditaat keu suami, maka nanggroe nyan akan ceulaka han lé kong. Mak, na jak-jak aneuëk miet jak cok aneuëk rumoh. Hai, na jak-jak aneuëk miet jak cok aneuëk dara droe rumoh. Nah, hana inoe mak ah. Hana inoe, alhamdulillah. Bak lôn ideh sering meunan. Inoe, alhamdulillah, tamong ideh cit. Watée ka seupôt ka trok bak keuchik. Watée takalon ôk lagée jeulamue angoh lam ulée. Honda meunyoe ureuëng sakét jatah meuninggai singoh uroe nyan laju meuninggai. Itamong Honda jih lam jurông. Watée tu Honda. Ureuëng jatah meuninggai singoh uroe nyan meuninggai. Gara-gara su Honda jih tamong lam lorong. Nyan modern su Honda. Watée trok rumoh, trok keu rumoh tanyoe ban takalon luweue puntông, ôk ka kuneng lagée jeulamue angoh. Tanyoe pih ka keunong Honda merah ituléh Ninja nyan ka abéh meukeunong teuh. Ima pih teubiet mata-mata lagée mata bieng teubiet. Oh, Nyak Andi. Nyak Andi ka trok u rumoh. Itanyong lé Andi, "Bu, na i Putri?" "Ada, i Putri lagi mandi." Ka peugah bahasa Indonesia, awak ban Aceh. Awak ban Aceh trok u rumoh. Itanyoe ma teunginggi, teunginggi. Aneuëk ubinoe brôk ulée tajaga bak nyamok hanjeuet keunong, pijit hanjeuet toe angén, su'uem tapeuhah, hugôb tatôb tajaga aneuëk. Cai, ci neukalon keunoe mak, ci neupike óh na ulée droeneuh beuh. Mak, na sayang neuh keu aneuëk? Neujaga aneuëk na neumeujaga droe? Droe hanseb teungeut gara-gara tajaga aneuëk. Droe hanseb teungeut gara-gara tajaga aneuëk bak nyamok, tajaga aneuëk bak pijit, tajaga aneuëk bak angén, tajaga aneuëk daripada segala macam peunyakét. Droe teuh hana seb teungeut. Keu nyoe mak. Tapi pakon watée ka rayeuk aneuëk nyan deungon mudah begitu saja dibawa oleh hantu beulau? Na carông droeneuh mak, neupike-pike keudroe keu óh nan ulée neuh. Ban trok u rumoh ikeue droeneuh ipeuék i likot Honda hôi mé keudeh ulée lheueh. Trok keudeh ulée lheueh, aneuëk droeneuh i rumoh ka gét hék neujaga, trok deh ka gadôh daripada peunjagaan. Ka meurumpok ngon agam buya. Trok deh kheun lé agam, "Oh dek, kupandang keu laôt geulumbang nyang begitu indah. Kupandang keu kiri tepi pantai teubieng nyang begitu mempesona. Kupandang keu kanan hanya kaulah, kaulah, kaulah." Treb bak kaulah, kaulah nyan 15 minit baru glah kaulah harimau bulusku. Isinong yo geupike peue harimau buluh, rupa jih keu harimau buluh. Rupanya sudah menjadi mangsa. Pajan terasa mi dan ayah watée woe ka tamong imo, imo tadeng-tadeng, "Pakon nong?" "Hana takon pi." "Pakon?" "Hana takon pi." "Nyan pakon?" "Hana takon pi." "Ma pakon kamoe?" "Ka busong." "Pakon busong keuh?" "Ma angén." "Ma pakon angén ka lheueh peugah. Ka lheueh mamak peugah, nyoe jak bék woe teulat-teulat. Lagée lawét nyoe kan musim hujan. Adik kan nggak ada kekebalan tubuh cepat sakit, kan capek mak bilang terus. Kenapa kayak gitu nggak dengar perkataan mama?" Imo meu, "Jilong ka meuangén." Bukai abloe julée antangén ka jép meudua boh. Hai tem puléh ka lheueh ujép. Pakon han puléh gob puléh gob nyoe kon angén nyan angén laén. Angén peue? Angén hidrogen itamong 55 derajat Celcius. Pane hana droe kèe maka dah si Andi bo. Ai, pajan. Meunoe pat ita bu. Nyan barô teura. Na meunyum lom mak. Soe malèe tanyoe ureueng ié. Barô tajak meusaleh keu pajan. Poma ayah meupikiran. Watèe si nyak dara di kahawa nyang masam-masam, ho lôn jak lôn ka maté lôn, si dara ka meunan-meunan, ho lôn jak lôn ka maté lôn, si dara ka meunan-meunan. Na meunyum lom mak? Ha? Hana meunyum lé. Makanya sayang keu aneuk. Rasulullah hék that bak geujaga dan bak geumé peujuangan deumi geutanyoe ureueng inong. Peuet boh mak pangkai, nyoe keusimpulan teurakhir lôn keuneuk peugah. Peuet boh pangkai ureueng inong jalan tamong syeuruga. Peue neukheun lé Nabi, "Al-mar'atu idza shallat khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat farjaha, wa ata'at zaujaha, tadkhulul jannah min ayyil babin sya'at." Peuet boh peukara mak meunyoe neutem peubuet geupeugah lé Rasulullah akan tamong dalam syeuruga rot teuh droeneuh galak. Nyang peurtama neupeugah lé Nabi, yaitu tatem seumbahyang siuroe simalam limong boh watèe. Maka tatem seumbahyang geutanyoe mak siuroe simalam limong boh watèe. Seumbahyang geutanyoe lam siuroe simalam limong boh watèe lam sibuleuen 30 uroe 30 malam. Lam 30 uroe 30 malam mak tanyoe ureueng inong geujok watèe untuk tatinggai seumbahyang, yaitu watèe lam keuadaan halangan dan haid. Nyan lam watèe nyan bahkan hareuem nyan taseumbahyang kareuna tuboh teungoh kuto. Tapi bak ureueng agam hana watèe nyan mi dan ayah. Mulia ureueng inong. Nyang keudua lôn keuneuk peugah, wa shamat syahraha, tatem puasa bak buleuen Ramadhan. Tanyoe tapuasa ureueng inong pun lagèe nyan, lam sibuleuen 30 uroe. Lam 30 uroe na watèe 7 uroe geujok lé Allah untuk istirahat, hana wajéb puasa. Bahkan nyan tapuasa hareuem kareuna lam keuadaan kuto. Nyan bak keubiasaan, walaupun nyoe puasa teuk wajéb takada watèe ka abéh buleuen Ramadhan. Meunang cit ureueng inong bak ureueng agam sibuleuen, man sibuleuen wajéb geupuasa, hana istilah tinggai keucuali na keuteuntuan nyang dibolehkan oleh syariat. Nyang keulhèe mak, tem, yaitu jaga keuhormatan. Tanyoe ureueng inong tatem jaga keuhormatan. Dubna tajaga keuhormatan, tajaga aurat mak. Bèk tapeuleumah aurat watèe hana lakoe i rumoh. Bèk watèe tan lakoe i rumoh tanyoe tateubiet u luwa rumoh. Bèk watèe hana linto i rumoh tanyoe ka tajak ho laén hana seupeungeutahuan linto. Jaga keuhormatan, bèk leumah aurat geutanyoe bak ureueng agam nyang hareuem kalon. Leubeh-leubeh uroe nyoe kadang-kadang tapeuleumah aurat bak media. Jaga nyang keulhèe mak keuhormatan geutanyoe ureueng inong. Makanya, bak saboh uroe lé Fatimah geujak tanyong, yaitu bak Rasulullah, "Ya Rasul, neupeugah bak lôn, ya Rasul, toh contoh-contoh akhlak ureueng inong nyang tamong syeuruga, ya Rasulullah." Neuseuôt lé Rasulullah watèe nyan, "Fatimah, beudôh gata Fatimah, jak bak rumoh Siti Mautiah. Nyan keuh nyang teuladan ureueng inong Fatimah nyang akan tamong dalam syeuruga Allah keulak." Beudôh Fatimah watèe nyan mi dan ayah jak bak rumoh Siti Mautiah. Siti Mautiah sidroe ureueng inong nyang keuhidupan seudeurhana ngon suami geuh. Teunyata watèe nyan mak neukheun lé suami Siti Mautiah, "Oh, Siti Mautiah, manakala lôn hana i rumoh teuk wahai peurumoh lôn, maka bèk tapeutamong ureueng agam laén lam rumoh tanpa seupeungeutahuan dan hana izin lôn." Gèt cut bang. Beudôh suami beurangkat jak mita nafakah, trok lah, yaitu Siti Fatimah bak rumoh Mautiah. Maka neudok-dok pintoe lé Siti Fatimah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Soe lé Siti Fatimah, lé Siti Mautiah. "Soe?" "Lôn Fatimah." "Oh, aneuk Rasulullah." "Beutôi." "Fatimah, ngon soe gata jak?" "Hasan." "Oh, Fatimah. Suami lôn hana mengizinkan tamong ureueng agam laén lam rumoh lôn tanpa ada pengetahuan dan izin gobnyan." Maka puwoe Saidina Hasan. Beudôh Fatimah puwoe Saidina Hasan. Keumbalilah watèe nyan mak Siti Fatimah lam keuadaan seundiri geujak tok-tok pintoe lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Fatimah, beutôi ngon soe?" "Sidroe." Geubuka pintoe lé Siti Mautiah. Dan neubuka pintoe neumat bak jaroe aneuk Rasulullah Siti Fatimah nyang mulia neupeutamong u dalam, neupeuduek bak meja makan. Kemudian neukheun lé Siti Mautiah, "Fatimah, suami lôn ka leupah jak keureuja, Fatimah. Maka geupeusan lé suami Fatimah, "Lôn han geubi teubiet-teubiet i rumoh meunyoe hana geuwoe gobnyan, Fatimah. Dan han geubi peutamong ureuëng agam laén meunyoe hana gobnyan di rumoh, Fatimah. Makanya bunoe hana lôn bi tamong Hasan, Fatimah." Maka teungoh peugah-peugah haba mi dan ayah, beudôh Siti Mautiah, "Fatimah, gata duek ju inoe ilée likot, Fatimah. Lôn jak duek lé gata ju inoe bak ruang tamu, Fatimah. Lôn jak ilée likot, lôn peugét ié ala kadar keu gata, Fatimah." Beudôh lah mi dan ayah Mautiah geujak u likot jak peugét ié keu Siti Fatimah. Karena nyang trok adalah aneuk Rasulullah nyang cukup mulia. Ternyata trok keudeh u likot mi dan ayah. Ya seuwot ié saka, ternyata hana saka. Hana geupuwoe saka lé linto, saka pih teungoh meuhai lawét nyoe, sikilo 18 ribèe. Hana saka. Ternyata geubukalah keulokah lé Mautiah. Oh, ternyata ban geubuka keulokah ka na ié u muda inan. Geucok lah ié u muda lé Siti Mautiah geumé ukeue, "Fatimah, hana ié saka, Fatimah, sabab saka teungoh meuhai. Na keubeutulan ié u muda pat nyang na. Beudôh Fatimah, peue-peue na mudah bak rumoh lôn untuk mulia gata aneuk Nabi. Jieb aju ié u muda ala kadar peue-peue nyang na." Geujieb lah ié u muda Fatimah. Oh watée ka lheueh geuteungoh geujieb-jieb ié, geuwoe lah suami Siti Mautiah. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geukheun lé Mautiah, "Fatimah, Fatimah, duek ju lé inoe bah. Lakoe lôn ka geuwoe, suami lôn, bék karu-karu katuju lé gata inoe. Lôn ka peutimang suami lé." Nyan neukalon sifeuet Mautiah mak. Bagah-bagah geuplueng keudeh bak pintoe keudeh. Trok keudeh bak pintoe, geubuka pintoe lé Siti Mautiah. Ban geubuka pintoe, geupeurhatikan lé Siti Fatimah Az-Zahra nyang mulia. Bak jaroe Siti Mautiah ka na andok bak bahu dan saboh glah ié. Bagah-bagah neucom jaroe linto lé Siti Mautiah. Keumudian neucok andok neulhab bak ruôh linto, neupeuduek andok bak bahu, neujok ié saboh glah, neupeutamong linto u dalam. Nyan neukalon sifeuet Siti Mautiah. Gampông Ateuk Mon Panah nyoe na ureuëng inong mantong nyang preh woe linto bak rumoh, bak pintoe. Na. Cit tanyoe arôm peuglah ka oi saboh meunyoe na. Hana lé barang. Langka that. Lagée tanyoe mita apteh sayeuep bak keuchik. Hana lé barang model-model nyan. Nyan neukalon, neupeurhati lé Siti Fatimah, oh, alangkah mulia sifatnya Mautiah. Neucok lakoe, neumé keunan bak meja. Neutinggai suami nan, neubeudôh Siti Mautiah, neutamong lam ruang kama, neujak cok sikrek kayée, neujok keupada suami, neukheun lé Mautiah, "Oh suamiku yang tercinta, kadang-kadang mengkau ketika pergi mencari nafkah yang wajib kepadaku, wahai suamiku tercinta, na peurintah gata nyang hana lôn peubuet, na larangan gata nyang lôn lakukan, bék sampai lôn geuhuköm lé Allah, wahai suamiku yang tercinta, tahuköm lôn lé gata lam donya, sebab huköm akhirat leubeh brat bagi lôn daripada donya." Nyan neukalon sifeuet Siti Mautiah mi dan ayah. Neukalon lé Siti Fatimah. Lé Siti Mautiah ka geuhuköm droe geuh bak lakoe. Geukheun lé Fatimah, "Mautiah, Mautiah, lôn lakée idin Mautiah beuh. Lôn kalon gata ka meudawa-meudawa ngon suami. Enteuk gara-gara, enteuk bék sampai roh lôn, enteuk gara-gara lôn sang-sang gata meupaké. Lôn kulakée idin ju kah meugui ju inan dua." Geubeudôh lah Fatimah geuwoe geujak meungadu bak Nabi, "Ya Rasul, peue cit neupeugah Siti Mautiah adalah contoh teuladan tamong syeuruga, ya Rasulullah? Teuma pakon, watée lôn ukalon bunoe geuwoe lakoe geumeupaké ngon lakoe geuh. Kiban geumeupaké, geucok kayée geuyue huköm droe geuh bak lakoe, ya Rasulullah." Hai Fatimah Az-Zahra, itulah teuladan istri yang baik. Istri yang soleha, yang sadar atas kesalahan dan keburukannya, bék sampai geuhuköm lé Allah singoh di akhirat, geuhuköm droe geuh bak lakoe masa lam donya. Itulah istri contoh-contoh teuladan ahli syurga yang sadar dengan kesalahan dirinya. Na barang inoe ma? Na barang inoe tan lé. Beda ngon Siti Mautiah tanyoe. Kalon asai katan linto ka abruh lé keudeh u lam barô. Asai katan linto ka teubai lip. Tanyong lé gob, "Hai, asai katan linto ka u lam barô sabe nyoe, na lakée-lakée idin bak linto nyan?" "Oh, lôn hana lakée-lakée idin. Gobnyan pih lakée idin bak lôn." Ureueng agam meunyoe geudeungoe sakét lagée teupeusunat sigoe teuk. Nyan modern ureueng inong. Makanya neukalon sifeuet mulia Siti Mautiah. Makanya mak tanyoe ngon linto beuruméh, ngon linto beutari, ngon linto watée geukalon beugalak. Makanya contoh peurumoh istri yang soleha geupeugah lé Nabi, "Iza nazartu sarratka." Apa iza nazarta sarratka. Apabila engkau lihat, maka engkau menyenangkan. Nyan keuh nyan contoh ureueng inong soleha. Hai ho aneuk dara. Contoh ureueng inong soleha, watèe geukalon lé linto, maken geukalon maken galak. Maken geukalon maken galak, meutamah geukalon meutamah galak. Nyan contoh ureueng inong soleha. Beda ngon ureueng inong tanyoe, watèe geukalon lé linto, maken geukalon maken glak, lom geukalon meutamah glak, bit geukalon meuleuok. Nyan neukalon. Hai kiban han meuleuok lé watèe takalon ôk lagèe Indomie maté gompor. Bajèe daster lagèe bai lheueh yeuh lé asèe tujoh goe. Beutiek geutiek bukah, bulèe geutiek simeutè teubiet u luwa. Nyan, nyan modern ureueng inong ék ta-eu. Padahai kamoe agam watèe meukalon ureueng inong gob i luwa teuingat meukeue inong droe. Makanya nyan modern ureueng inong droe, watèe meukalon ureueng inong gob i luwa tuwoe keu ureueng inong droe. Pakon, lagèe abah deungoe peugah meunoe aju, igoe sikatan sikat-sikat lé jeuet cèk kapai ék goe. Makanya tanyoe ureueng inong beutari, tanyoe ureueng inong beuharmonis, beulagak, boh beudak-beudak bacut watèe geuwoe linto, boh lip-lip lah. Nyoe bèk watèe boh lip jak u lam barô. Hai teungku hana lip neuboh bungong-bungong limeng, nyai bi beumirah. Nyan neukalon, nyan contoh-contoh ureueng inong nyang soleha dan perhatian kepada suami. Nyang keulhèe, nyang keupeuet mak. Nyang keupeuet neutem taat kepada suami. Dubna ureueng inong taat kepada suami. Neupeugah lé Nabi, seandainya jeuet sujud manusia kepada manusia, sungguh ureueng inong wajéb sujud kepada suami. Lam riwayat laén geupeugah lam kitab Yawaqit Jawahir, hana sidroe hamba jeuet menghambakan kepada hamba, keucuali ureueng inong jeuet menghambakan kepada suami pada keubajikan kon bak mungkar. Sehingga bak saboh uroe sidroe ureueng inong jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, lôn na sidroe ureueng agam jak pinang lôn, ya Rasul." Nyoe salah saboh tanyoe ureueng inong sigohlom meukawen wajéb mita ileumèe. Sidroe ureueng inong jak tanyong bak Rasul, "Ya Rasul, na sidroe ureueng agam, ya Rasul, jak pinang lôn, ya Rasul. Teuma lôn jak tanyong bak droen, ya Rasulullah. Meunyoe memang mampu lôn peubuet, ya Rasul, apa kewajibanku terhadap suamiku, lôn akan lôn teurimong pinangan ureueng agam nyan, ya Rasul. Bila mana hana mampu, ya Rasul, lôn akan lôn tulak pinangan tersebut." Geuseuôt lé Nabi watèe nyan, "Hai perempuan, bila seandainya kelak nanti engkau sudah bersuami istri, manakala kadang-kadang suami gata sakét, wahai perempuan, iteubiet darah lam hidong suami gata, iteubiet nanoh lam pinyueng suami gata, manakala saat itu, wahai perempuan, engkau, yaitu mengambil satu pipet, kemudian memasukkan dalam hidung ataupun telinga suamimu, kemudian engkau hirup nanah tersebut, belum sempurna taatmu kepada suami." Iteubiet darah lam hidong suami talih ngon lidah, mak. Pasti tidak mungkin, karena itu najis. Itu ibarat kinayah, seandainya suami geutanyoe kadang-kadang ka keunong gula, gula basah, ka amputasi kaki, watèe tapeugleh nanoh nyan, na rasa jijik. Dub hana rasa luwat, ikhlas tapeugleh taat kepada suami, gohlom sempurna taat tanyoe kepada suami, geupeugah lé Nabi. Maka lam riwayat geupeugah, perempuan tersebut sampai akhir hayatnya dia tidak menikah karena tidak sanggup melayani suaminya atas kewajiban. Nyan dub mak rayeuk kewajiban tanyoe kepada suami. Tetapi bila mampu tanyoe tatem taat kepada suami, ridha teuh kepada suami, maka akan mendapat kemuliaan daripada Allah. Sehingga mak, bak saboh kisah geupeugah, sidroe ureueng inong ka treb geumeurumoh tangga mi dan ayah, hana geubri keuturonan oleh Allah. Sehingga sahabat-sahabat nyang seupeurjuangan gobnyan, ka 20 thon na nyang ka geupeunikah aneuk phon, na nyang ka na cucoe, gobnyan ka 20 thon geumeurumoh tangga hana geujok keuturonan lé Allah. Sehingga geumupakat-pakat dua geuh ngon lakoe jak meuubat-meuubat mi dan ayah. Sehingga sejarah nyoe geupeugah lam kitab, yaitu An-Nawadir. Geujak meuubat-meuubat gobnyan, yaitu ngon lakoe geuh untuk mangat na geubri keuturonan lé Allah. Sebab ka 20 thon hana geujok keuturonan. Kemudian jaklah bak teumpat-teumpat klinik spesialis SPOG, spesialis kandungan. Geujak tanyong peue na permasalahan tentang kandungan gobnyan sehingga hana keuturonan. Hana cit puléh. Jak bak Cempaka Lima hana puléh. Jak keunan bak rumah sakit Hermina nyang barô resmi pih hana puléh. Ho nyang ka tajak hana puléh. Hana geubri keuturonan lé Allah. Sehingga watée nyan jaklah meuubat-meuubat bak dukon-dukon biasa, Teungku Cak. Dukon-dukon tanyoe gampông. Maka keu macam-macam dukon-dukon tanyoe gampông, modern-modern cara meurajah. Hai model-model macam-macam lah gaya droe. Na model watée trok keunoe watée mon panah, na model teungku watée meurajah. MC burée-burée peucoh labu ék wagan mega, taék u langét kupeugando, tatreun u bumoe kuboh lam cintra. Meunyoe han kapatéh abak gurée kutot keu ngon kée, peu kée kée beusoe, peu beusoe beusoe, baja peu baja baja, brok peu brok brok u, peu u u gadeng peu gadeng gadeng, janggu peu janggu janggu, manok peu manok manok, gorom peu gorom gorom, peu peu kée kée beusoe, peu beusoe beusoe, baja peu baja baja, brok peu brok brok u, peu u u gadeng peu gadeng gadeng, janggu peu janggu janggu, manok peu manok manok, gorom peu gorom gorom, peu peu kée kée beusoe, peu beusoe beusoe, baja peu baja, brok peu brok brok u, peu peu. Na model meunan ureuëng cara meurajah. Geutanyong kiban na meuri mangat. Mangat geuseuôt. Hai ureuëng inong kon teupat, mangat geuseuôt. Nyang geutanyong lé dukon nyan. Teuma, peue kheun, pineung-pineung nyan ngon boh iték jo na tom neujieb droen lakoe. Alah hai teungku meutuwah. Kon meupineung nyan. Pineung-pineung ruek kabeh. Hana cit keuturonan. Kan kadang-kadang na ureuëng woe Arab, kadang-kadang neupuwoe boh kurma putéh teungku, umbo sawét geupajoh hana cit lom. Peue kurma putéh umbo sawét kabeh hana cit keuturonan. Oh, meunyoe meunan lagée nyoe, nyan beurati ureuëng inong droe keuh na sesuatu lam tuboh nyang jiteugah keuturonan. Ka laén ceurita. Nyan payah tamanoe ngon ié tujoh bungong warna, 7 uroe 7 malam, teumasok malam Jumat. Peubuet lah malam nyan mi dan ayah. 7 uroe 7 malam geumanoe ié tujoh warna bungong nyang berbeda, hana cit geubri keuturonan lé Allah. Keumudian paih bak saboh malam meureumpok ngon malam Jumat keu seulanjut jih mi dan ayah. Kareuna ureuëng inong nyan ka putôh asa geuh. Tieb-tieb meureumpok ngon saboh sikula jameun geutanyong, "Hai, padub boh sinyak ka, peue kana tucoe? Kamoe kana dua tucoe, kana laén sinyak." Gobnyan hana geuteupeue seuôt sapeue. Watée geuseuôt hana, sang-sang keu hanjeuet bak geuchik. Dan kiban hanjeuet nyang peurkasa geuthat mantong. Tapi rezeki hana geubri lé Allah lom. Maka watée nyan bak saboh malam mi bak malam Jumat, geubeuet Yasin lé ureuëng inong nyan. Lam lheueh geubeuet Yasin geumoe geumeulakée bak Allah, "Eupokon ya Allah. Lôn ya Allah rab-rab putôh asa ya Allah, lôn lakée bak Droen ya Allah. Lôn mubat rata sagoe ya Allah, ka 20 thon hana geubri keuturonan ya Allah. Tieb-tieb meureumpok ngon lôn ya Allah, watée tanyong lôn gohlom na aneuëk ya Allah. Kadang-kadang abéh umu lôn ya Allah. Sakét-sakét lôn masa tuha, soe nyang peureumeun lôn meunyoe hana keuturonan ya Allah. Lôn ya Allah, lôn lakée lôn gadai bak Droen malam nyoe ya Allah. Neubi beureukat Yasin dan malam Jumat ya Allah. Neubi keu lôn saboh keuturonan ya Allah. Lazem ateueh lôn maté 7 malam." Nyan neukalon ka ureuëng awai. "Neubi keu lôn saboh keuturonan, lazem ateueh lôn maté 7 malam." Lheueh geumeukaôi nyan mi dan ayah, meudong teuk halangan. Ka idong. Hana lé halangan lah. Ka idong. Peungieng keunoe. Ka idong hana lé halangan. Oh lheueh nyan mi dan ayah, seunang geuh. Lam seunang nyan mi dan ayah, lé ayah pih ka garang geuteuma, lé ureuëng inong pih ka seunang. Lam 3 minggu, tieb minggu jak lé keudeh bak dokto, jak kalon, jak USG. Nyang jameun nyoe kan ka meunan, nyang USG hanjeuet nyang lhée dimensi lah, nyang limong paleng kureueng. Mangat deuh kalon beuikheun lah lé dokto, alah lah lah, abéh boh idong lagée linto meucop keunan penjée. Ya, beumeuteumé deuh keunan lah takheun. Nyang limong-limong dimensi watée USG. Kareuna seunang that aneuëk phon, ka 20 thon geunanti-nanti hana geujok keuturonan lé Allah. Maka mi dan ayah, singkat lôn peugah, beurlalu sikureueng buleuen, lahé lah aneuëk nyan keunoe u donya mak lam keuadaan normal. Maka watée lahé aneuëk nyan, umu siuroe maken siuroe, sibuleuen maken sibuleuen, hingga meuthon maken meuthon, rayeuk lah aneuëk nyan tumboh dewasa. Susah teuk ureuëng inong bunoe kana geupike geukaôi. Geuduek ka susah lom, geuduek susah, pat nyang geuduek hana geupeugah-peugah haba. Geukheun lé linto, "Ho gata mai? Pakon teuma lôn kalon gata meulaén that ka hana peugah-peugah lé haba? Lôn kalon gata ka meuaséng-aséngkan diri, lôn kalon pakon lé gata sakét nyoe?" Geuseuôt lé ureuëng inong, "Droen nyoe mangat neuh jih, ka gob mangat, dai mangat dua watée nyan." "Kon nyan. Peue cit man, bék peusalah-salah sidroe, nyoe peusalah dua-dua." Keunan watée nyan tanyoe tajak meuubat, nyang geuyue manoe ôn tujoh boh warna, kon hana cit geubri keuturonan, beutôi. Na teuingat droen lôn malam nyan kuduek saboh bak ulée peuratah malam Jumat nyang kumoe nyan. Pakon lé kah malam nyan, kée kupike kah timong burông keuh hang karu-karu. Kheun lé lakoe, lakoe lak lôn. Lôn malam nyan kon ka putôh asa lôn. Ka putôh asa lôn, tanyoe ka tajak meuubat keunoe keudeh, keunoe keudeh hana geubri keuturonan lé Allah. Sehingga bak malam nyan lam ié mata lôn lakée bak Allah, ngeulheueh lôn baca Yasin, "Ya Allah, ya Tuhanku, beureukat Yasin malam Jumat lôn lakée bak Droen neubi keu lôn saboh keuturonan, ya Allah. Lazem ateueh lôn, ya Allah, maté tujoh malam." Uman. Lagée nyan ka oi. Hom kok jikau kheun ju lagée nyan mang kiban lé ulôn ka susah ku. Uma meunyoe nyan ka oi, hana tu'oh peugah kheun lé lakoe, lakoe tan tanggong jaweueb ka lheueh droe ka lheueh. Man, hai peue man cok taka, tajak bak teungku. Sehingga beudôh lajak dateng keudeh bak gurée bak imum chik. Ban beungoh ka trok, trok pintô imum chik. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Toh, lôn, toh gata." "Si Boy." Ka buka pintô lé Pak Geuchik. "Oh, peue na Boy?" "Oh, lagée nyoe Pak Geuchik, lôn awai kon hana sinyak." "Ah, man nyoe kon kana?" "Hai kana." "Man pakon?" "Angkeuh ureueng inong." "Man pakon ureueng inong?" "Angkeuh ureueng nyan ka hai meuubat-ubat hana sinyak jih meukaôi." "Kiban meukaôi?" kheun lé Teungku Imum. "Hai peue kiban meukaôi dah Teungku, hana muphom meukaôi jih gob-gob susah." "Man kiban meukaôi?" "Hai peugah jih, ya Allah, Teungku neubi keu lôn saboh keuturonan lazem ateueh lôn maté tujoh malam." Uman. Kheun lé Teungku Imum, lôn 30 thon jih Teungku Imum masa konflik peue hantom meukaôi biasa nyan. Nyan brat kaôi. Hai gobnyan 30 thon Teungku Imum hantom meukaôi lagée nyang peugah. Angkeuh hom Teungku Imum kiban man lôn nyoe. Hai peue kiban payah peuglah. Kon kadang cit keunoe kitab-kitab jameun lé kadang na nyang jeuet hana payah peuglah. Oh hana sama kitab jameun ngon ureueng nyoe cit geupeugah. Seuhingga watée nyan geutanyong lah kiban man Teungku Imum na jalan keuluar hana. Keuluar jalan nyang na. Kiban jak aju lam barô jak mita aju silang ubé teulo miet nyoe. Keupeue Teungku Imum? Jak mita keu aju ilée nyang keu nyan jak keuluar jalan. Beudôh lakoe keudeh lam barô jak bloe silang ubé nyoe. Woe lah keunan. Sehingga peubuet lah yaitu peulepasan kaôi watée nyan mi dan ayah. Hôi lah ureueng-ureueng mandum ureueng gampông bahwa gobnyan akan geutanom seulama 7 uroe 7 malam atas dasar kaôi gobnyan. Maka peumanoe lah ureueng inong nyan, peukafan lah ureueng inong nyan, sehingga ka lheueh kuh, kuh, kuh uruek, tamong ureueng inong keunan dalam uruek, keumudian kheun lé Teungku Imum, "Ho ka lakoe." Na lôn Teungku Imum, ci treun bak ureueng inong, siat tanyong siat peue-peue na wasiat. Treun lakoe keunan geutanyong bak ureueng inong, "Oh, istriku yang tercinta, peue na wasiat gata bak lôn?" Geukheun lé ureueng inong, "Ayah, neujaga sinyak meugöt-göt beuh. Göt, kadang peue-peue lé teuk abéh-abéh umu lôn, lôn hana udeb lé, jimeudoa-meudoa keu lôn. Nyan ya jok-jok beuet aneuk. Bun takun bék ka beu-o magun watée tan lôn, watée na lôn, watée tan lôn bék teumi maté aneuk deuk." Göt kheun lé lakoe. Óh lheueh nyan peue lom na ka wasiet. Hai peue-peue lom nyan silang, nyan silang rinoe keudeh watée nyan jaga. Man nyan pih jaga. Ah, dram mangat beugai gilho lé leumo maté kée yub teubeuh. Oh, bu. Ka keu tanom, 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 tanom. Ilakoe jaga silang 7 uroe 7 malam, yaitu iya teuh bék maté ureueng inong. Mi dan ayah ureueng chik lôn tuan nyang amat mulia. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, dari malam phon, malam keudua, malam keulhée hingga 7 uroe 7 malam, bak saboh malam geubuka rahasia lé Allah. Neubuka rahasia lé Allah ureueng inong nyang teungoh geuéh lam kubu nyan. Teungoh-teungoh geuéh gobnyan mi meutuwah. Bak saboh malam nyan geubuka rahasia. Teungoh geuéh gobnyan teuhah pintoe kubu rot blaih neuen. Watée teuhah pintoe kubu gobnyan rot blaih neuen, neukalon sidroe ureueng inong mak, nyang ka teuduek ureueng inong nyan nyang cukup lagak lam istana raja. Keumudian ikeue gobnyan leungkap ngon makanan-makanan. Óh lheueh nyan, neukalon i sampéng ureueng inong teungoh geuduek nyan ipot, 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 ipot lé bidadari. Hana treb keumudian, wab geubuka rot blaih wie. Teunyata ban geukalon lé gobnyan rot kubu, rot pintoe, rot blaih wie. Sidroe ureueng inong nyang cukup brok rupa geuduek lam saboh rimba raya. Keumudian idong saboh kleueng bak ulée gobnyan, nyang kleueng nyan iklok, iklok, iklok ulée gobnyan hingga iteubiet darah dan nanoh. Óh lheueh geutanyong lé gobnyan, "Hai ahli kubu, lôn kalon droe keuh teuduek lam istana lagak. Ikeue gata makanan cukup mangat-mangat, bidadari dipot, dipot, dipot gata. Peue tapeubuet amalan masa lam donya?" Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Oh, ahli donya, masa lam donya lôn seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Óh lheueh nyan masa lam donya lôn peubuet-peubuet ibadah sunat ala kadar izin suami lôn. Leubeh daripada nyan, uroe dan malam, beungoh dan seupôt, sabe-sabe lôn muliakan suami lôn. Hantom peureunah bahasa lôn jahat keupada suami lôn, hantom peureunah lôn peugah keu suami lôn, hantom peureunah lôn kheun-kheun ranggapeue keu suami lôn. Lôn muliakan suami lôn bak agama hingga meuninggai lôn, suami lôn geumeudoa keu lôn, meuninggai lôn, suami lôn ridha keu lôn. Maka nyoe keuh balasan Allah, kareuna lôn, lôn taát keu suami. Walau bagaimanapun suami lôn, lôn teutap wajéb lôn taát keu gobnyan. Urusan gobnyan maksiet keu Allah, itu urusannya dengan Allah. Urusan lôn, taát lôn keupada suami sebagai keuwajéban. Nyoe keuh Allah geubalah keu lôn uroe nyoe. Nyan neukalon. Oh, nyang geutanyong rab Lahawiyah. Oh, ahli kubu. Pakon droeneuh lôn kalon lam keuadaan azeueb? Iklok bak ulée droen lé kleueng iteubiet darah dan nanoh. Geuklik ahli kubu nyan. Oh, ahli donya. Lôn masa lam donya, lôn peubuet seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Lôn puasa, lôn puasa bak buleuen Ramadhan dan di luwa buleuen Ramadhan. Seuhingga lôn jak meuzikir-zikir, lôn peubuet ibadah-ibadah sunat. Suami hana seumpat lôn peureumeun. Suami lôn gobnyan memang beu-o geuibadah, tapi hina bak pandangan lôn gobnyan beu-o geuibadah, han lôn taát keu gobnyan. Seuhingga gobnyan watée teulat geuwoe lôn tôb pintoe, lôn hina-hina keu gobnyan, lôn buka-buka ayeb gobnyan bak gob, lôn peugah gobnyan kadang-kadang geuseumayang tan, geumanoe junub pih tan. Lôn kheun-kheun keu gobnyan ayeb gobnyan bak gob. Maka le that ibadah lôn geutulak lé Allah. Seumbahyang lôn han geutueng lé Allah. Kadang-kadang lôn kheun keu gobnyan kah, kadang-kadang lôn kheun keu gobnyan aneuëk asée dan aneuëk sebagainya. Ibrok that babah iteubiet lôn keu gobnyan. Tapi gobnyan hantom geukheun sapeue keu lôn, geusaba cukup brat. Tapi watée maté lôn gobnyan hana ridha. Nyoe keuh balasan Allah keu lôn uroe nyoe. Lôn meunyeusal ibadah lôn han geutueng lé Allah, sabab até suami lôn sakét keu lôn. Nyan neukalon mi dan ayah. Beurlalu 7 uroe 7 malam. Ureuëng nyang ka geupreh-preh bak binéh kubu ureuëng gampông tu jak kueh keumbali. Maka uroe keutujoh nyan keuh geukueh, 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 geukueh. Ureuëng keuneuk tanyong peue teujadi lam kubu bak ureuëng inong bunoe. Seuhingga watée geukueh, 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 ka deuh kapan. Watée ka deuh kapan ureuëng ka meujeuet jeungeuk mandum. Nyan ureuëng macam-macam ulée jak tanyong. Na modern watée ka peuteungoh ureuëng lam kubu nyan geutanyong, "Hai, hai, hoi, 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 na pameran di lam kubu." Trok nyan geutanyong keu bangai ureuëng. Na modern tanyong, "Hai, na peuduek PKA lam kubu, nyan lam paih ngon gomit takot bak ulée." Maka ban neukalon ureuëng nyan mantong udeb, geumé lah bak teumpat puskesmas, geupasang infus óh watée ka na teunaga, geuceurita lah lé gobnyan bahwa peuristiwa nyang teujadi masa lam kubu watée gobnyan geukalon, bahwa deuh sidroe ureuëng inong nyang dipot lé bidadari, teunyata ureuëng inong nyan adalah ureuëng nyang taát keu suami. Walaupun ibadah gobnyan keuwajéban nyang geupeubuet sunnah ala kadar, ala kadar, tapi gobnyan hantom peureunah geupeusakét até suami. Óh lheueh nyan, óh watée maté gobnyan, suami ridha dan dimeudoa keupada gobnyan. Óh lheueh nyan lôn teuhah saboh kubu teuh blah wie, lôn kalon keuadaan ureuëng inong nyang teungoh geuazeueb lé Allah. Idong, yaitu saboh kleueng bak ulée. Keumudian, watée lôn kalon kleueng nyan iklok-klok ulée gobnyan, lôn tanyong peue keusalahan gobnyan. Teunyata masa lam donya, gobnyan adalah ureuëng nyang jeumeut that ibadah. Tapi, lam jeumeut ibadah gobnyan hana meunyum lakoe bak gobnyan. Hana meunyum linto bak gobnyan, geupeukah keu linto, geukheun beurangkapeue keu linto. Watée hana ipuwoe beulanja lé linto, kadang-kadang hana lagée linto gob neumpeue ipuwoe, geukheun-kheun keu linto. Rugoe kumeukawen ngon kah, teulah kumeukawen ngon kah, adak kumeukawen ngon si jéh jameun kaya udeb, seunang udeb, teulah kumeukawen ngon kah, meunyeusal kumeukawen ngon kah. Macam-macam kadang-kadang takheun keu linto, linto isaba hai kheun sapeue, tapi watée maté lôn, linto lôn hana ridha. Hai ahli donya, tolong sampaikan siat bak linto lôn kata maaf. Sehingga watée geukisah lé gobnyan, na aneuëk ureuëng pulan lam kawan nyan ideungoe, "Oh, nyan mak lôn!" "Oh, peugah siat bak ayah kah, mak kah teungoh geuazeueb." Beudôh lah aneuëk nyan jak seutôt ayah nyang ka geumeukawen keudeh u Sabang basa geutanyoe. Jak seutôt jak peugah lah, "Ayah! Ayah! Mak lam azeueb, ayah!" Geuseuôt lé ayah, "Pat ka teupeue kah mak geuazeueb?" "Ayah, i gampông lôn na ureuëng nyang geumeukaôi tanom lam kubu deuh geukalon mak lôn teungoh geuazeueb, ayah. Geupeugah mak lôn idong kleueng bak ulée, kleueng nyan iklok-klok ulée mak lôn, ayah. Lôn nan trok até mak lôn geuazeueb, ayah. Ayah, neupeuamphon desya mak lôn, ayah. Peue na salah mak lôn ngon droe, neupeuamphon bah lôn tuboh, ayah." Geuseuôt lé ayah aneuëk, "Memang aneuëk meutuwah. 20 thon ayah saba ngon mak gata aneuëk. Seb gata sagai aneuëk saboh aneuëk meutuwah. Watée rayeuk gata bacut padahai ayah meuheuet that beuna adoe gata aneuk. Tapi hantom akur mak ngon ayah aneuk meutuwah. Tiep-tiep ayah mo mak, tiep-tiep ayah woe sabé mak kah geukunci pintoe aneuk. Kadang-kadang ayah ka lheueh jieb boh manok i luwa aneuk, ka gunci pintoe lé mak kah. Hana lé adoe kah aneuk. Ayah saba aneuk, ayah saba aneuk. Tapi maté mak kah ayah hana rida aneuk. Ayah, neupeuamphon dosa mak uroe nyoe ayah aneuk. Meunyoe meunan kapeugah aneuk, ka ayah peuamphon dosa mak gata aneuk. Nyan neukalon mi dan ayah. Beudôh aneuk nyan jak sampaikan lom bak ureuëng nyang meuninggai bunoe, nyang kubu bunoe mi dan ayah. Bak malam nyan kheueh meulumpoe lah ureuëng inong nyan, teunyata óh geukalon ureuëng inong nyang ka ilakée meuáh lé aneuk bak ayah bunoe ka sapat lam syeuruga ngon ureuëng inong nyang geuduek bak kursi istana bunoe ka ipot, ipot, ipot lé bidadari. Nyan neukalon. Makanya mi dan ayah, jeumeut-jeumeut that tanyoe taibadah, mak rida tanyoe teutap oh bak nyang meunanggot nyoe. Hebat ubit hebat tanyoe. Hayeue ubit hayeue tanyoe. Teutap syeuruga geutanyoe, rida tanyoe bak ureuëng agam bangai nyang takheun-kheun lé tanyoe. Meunyoe ngon ureuëng agam nyan hana cok rida, teutap ibadah han akan mupat, han akan geubalah syeuruga lé Allah. Rida droe mita bak ureuëng agam nyoe, rida ureuëng agam nyoe geumita bak mak geuh nyan. Hana peuhayeue ibadah tanyoe ureuëng inong meunyoe até linto tupéh watée tanyoe meuninggai. Maka tanyoe meuninggai mak beulagée Nabi geutinggai lé Khadijah. Kiban Nabi geutinggai lé Khadijah, lam leumbong Aisyah Nabi geuéh geuseubut Khadijah. Khadijah! Geuéh lam leumbong Aisyah. Bak até Aisyah, "Oh, pokok, ya Allah. Sudah berlalu tahun Khadijah meninggal, tapi Muhammad masih menyebut-nyebutkan Khadijah. Rasul mantong menyebut-nyebutkan Khadijah." Ro ié mata Aisyah rhot ateueh pipi Aminah. Rhot ateueh pipi Rasulullah. Oh watée jaga Rasul, atau ureuëng droe silap hanjeuet bacut. Beukan deungoe lé. Gong geuboh-geuboh ié babah ka. Oh watée rhot ié mata Aisyah ateueh pipi Rasul, jaga Rasul. Ban jaga Rasul neukalon Aisyah ka geumoe. Geutanyong lé Rasul, "Oh Aisyah, pakon tamoe Aisyah? Peu kheueh gata sakét Aisyah?" Geuseuôt lé Aisyah, "Rasul, tega droen ya Rasulullah. Sungguh tega até droen ya Rasul." "Pakon Aisyah?" "Rasulullah, neuéh lam leumbong lôn Rasulullah. Hék neuéh bak lôn, lôn urot-urot ulée droen ya Rasul. Tapi nyang teubiet bak babah droen ya Rasul Khadijah. Sungguh droen hana neuhargai até lôn ya Rasulullah." Geuseuôt lé Rasulullah, "Oh Aisyah, memang gata ureuëng inong nyang muda nyang Allah jok keu lôn, wahai Aisyah. Tapi keumuliaan Khadijah, hana meusidroe ureuëng inong dapat bandingnya, wahai Aisyah. 2/3 keukayaan Khadijah dia korbankan pada perjuanganku, perjuangan agama Allah. Gét that akai Khadijah, wahai Aisyah. Maka, walau Khadijah uroe nyoe hana lé, até lôn tidak dapat lôn lupakan keumuliaan Khadijah." Makanya tanyoe beugét akai, walaupun hana lé tanyoe linto ka geumeukawen laén, mantong teuingat keu tanyoe, bék tanyoe ban udeb mantong ka geumeudoá beumeuninggai lé linto. Pakon brok that akai. Tieb uroe tatuba linto. Toh tuba linto watée tameugun boh capli siôn. Nyang keu tuba linto kheun. Makanya tanyoe beugét akai, walaupun tanyoe ka hana lé linto, walaupun mendapat istri lain yang cantik, tetapi tetap kemuliaan akhlak teringat kepada geutanyoe. Itulah Rasulullah han dapat geulupakan Siti Khadijah. Umi, ayah ureuëng syiek lôn tuan nyang amat dimuliakan Allah. Tatem peubuet peuet boh peukara nyan, sembahyang, puasa, jaga kehormatan, taat kepada suami, insya Allah, Allah bukakan pintoe syurga kepada geutanyoe istri. Rot pintoe lapan boh, toh pintoe nyang hawa takeuneuk tamong, silahkan, kata Allah, engkau adalah orang yang berbakti kepada suami. Mak nang paké-paké ngon linto. Hai, nang paké-paké ngon linto. Na jeuet seu kupeurunoe carang paké. Nah, kupeurunoe carang paké, mak. Meunyoe neupaké-paké ngon linto, bék neumeupaké ikeue aneuk. Meuseue. Meuseu hawa that neukeuneuk paké keu lingon linto, seudangkan ka gatai that igoe neuh, neutamong lam kama, neukunci pintoe, neumeugeuyue beu ék lam kama. Bék neumeupaké ikeue, pakon bék tameupaké ikeue aneuëk leubeh-leubeh umu aneuëk umu 1 thon siteungoh, umu 2 thon, nyan aneuëk nyan ibarat keureutah putéh, peue nyang tapeugah teureukam bak jih. Makanya, al-ummu madrasatul ula, mak adalah pendidikan pertama bagi aneuëk nyan keuh nyan. Meunyoe mak gét bak geudidik aneuëk lam rumoh tangga, aneuëk nyan akan gét. Umu 1 thon siteungoh, umu 2 thon mak, aneuëk nyan ibarat keureutah kosong. Peue nyang tapeugah akan diucap dan akan direkam lé jih, han akan dilupakan. Makanya bék tameupaké-paké keu aneuëk. Peue ucapan-ucapan jorok geutanyoe, bahasa-bahasa keuji geutanyoe ireukam lé jih. Seubab até aneuëk miet geupeugah ibarat keureutah kosong. Geukheun lé ureuëng nyang kheun meunoe mi dan ayah. Até aneuëk miet lagée keureutah tatuléh mirah, hanjeuet keu sukla. Até aneuëk miet lagée keureutah tatuléh mirah, hanjeuet keu sukla. Meunyoe salah didik poma ngon ayah, lagée tapeuha pintoe nuraka. Meunyoe salah didik poma ngon ayah, lagée tapeuha pintoe nuraka. Meunyoe di poma kuat meu-upat, aneuëk nyan meuhat tukang mé-mé haba. Meunyoe di poma kuat meu-upat, aneuëk nyan meuhat tukang mé-mé haba. Meunyoe di poma, meunyoe di ayah sipawang judi, aneuëk nyan pasti tukang cucu harta. Meunyoe di ayah sipawang judi, aneuëk nyan pasti tukang cucu harta. Makanya mi dan ayah, akhlak geutanyoe beugét tapeuleumah bak aneuëk, walaupun lam rumoh tangga tanyoe na karu-karu ngon suami, bék sagai tapeuleumah karu nyan ikeue aneuëk. Makanya mi dan ayah, beureukat lahé Nabi, mulia geutanyoe ureuëng inong, peuet boh syarat tanyoe ureuëng inong tamong syeuruga. Mudah-mudahan tatem peubuet syarat nyan, maka mulia geutanyoe ureuëng inong, mulia geutanyoe ureuëng inong ngon tatem peumulia suami. Beureukat ureuëng droen ureuëng inong neupeumulia suami, insya Allah nyoe keuh nyoe calon-calon bidadari syeuruga keulak. Nyoe keuh nyoe calon-calon ureuëng inong yang akan menjadi bidadari dan ketua daripada bidadari-bidadari syeuruga yang akan menemani, yaitu ahli-ahli syeuruga keulak. Maka mi dan ayah, mulia ureuëng droen bagaih geuteurimong doa. Hayeue kamoe lakoe beureukat doa droe ureuëng inong. Mulia kamoe lakoe beureukat doa droe ureuëng inong. Mudah rezeki kamoe lakoe beureukat doa droe ureuëng inong. Maka bék sagai hina-hina lakoe, bék neubuka-buka aéb suami droeneuh. Bagaimanapun suami, muliakan dia, doakan yang terbaik untuk dia. Insya Allah, doa droen geuijabah oleh Allah, doa istri soleha diaminkan dan dijabulkan, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Istri soleha pasti akan berdoa yang terbaik untuk suaminya.